Hoy hablaremos de la mesa sencilla que enciende el orgullo, del fogón familiar donde un puñado de ingredientes sostiene la vida y cuenta la historia de México. Hablaremos de la olla que canta, del comal que respira, del cuchillo que pica despacio y del hervor que abraza, de platillos humildes que han acompañado a generaciones y que con su aroma nos recuerdan quiénes somos. Un país que transforma poco en abundancia, que celebra el maíz y la milpa, que honra a sus abuelas, a sus campesinos y a sus mercados. Aquí, lo cotidiano se vuelve memoria viva, bandera de sabor y cariño. 1. Frijoles de la olla. El murmullo de los frijoles en agua limpia, con epazote y una pizca de sal, remite a cocinas de barro y a patios soleados. Antes de la conquista, el frijol ya era compañero fiel del maíz. Juntos, completaron la nutrición de pueblos enteros. La olla de barro no es capricho. Respira, regula el calor y perfuma el caldo con una tierra amable. En muchos hogares, la primera espuma retirada con paciencia era señal de que el desayuno llegaba. Un puñado de frijol guardado año con año en la alacena era una promesa de continuidad, una semilla de futuro. El hervor lento, casi ceremonial, enseña que la prisa no es el camino. Cuando la tapa se alza y sale el vapor, parece que la casa entera se junta en torno al fogón, y México, entero, se sienta a comer. La abuela decía que los frijoles piden respeto, no interrumpir su hervor, sal al final, y cariño siempre. Hay quien cuenta que en el rancho, durante la cosecha, se dejaba la olla desde la madrugada, y los trabajadores volvían al mediodía por un cuenco humeante, o con tortillas recién hechas. Es alimento democrático. Cabe en el plato del jornalero y en la mesa de fiesta. En los barrios, la olla de frijoles se compartía con el vecino enfermo, con la señora que recién parió, con el niño que jugó demasiado y olvidó almorzar. Ahí, entre cucharones, se forja el patriotismo cotidiano, el de cuidar al otro. Cada cucharada, oscura y brillante, cuenta una historia de resiliencia. En la olla está el pulso de la milpa y la paciencia de nuestras manos. 2. Frijoles refritos. Del hervor nacen los refritos, y en su chisporroteo vive el ingenio. Refreír fue alguna vez un acto de economía y de cariño. Tomar lo que quedó y darle nueva vida con manteca o aceite, cebolla dorada y un toque de comino si acaso. En la frontera norte, el sonido en el sartén acompaña rancheras. En el altiplano, la pala de madera dibuja remolinos cremosos. Los refritos aceptan todo. Queso si hay, chile si se antoja y tortilla siempre. Muchos aprendimos a medir el punto por el brillo. Cuando la pasta de frijol se despega de la orilla, ya habla. Y su voz trae memorias de merienda escolar, de lonchera con molletes improvisados, de mesa larga con primos y risas. Refreír es también heredar trucos, aplastarlos con paciencia. No dejes que se quemen. Un chorrito de caldo para que no se resequen. Hay quien cuenta que, en épocas flacas, refritar duplicaba el placer. Un mismo frijol alimentaba 2 veces. Frontera adentro, refreír une estilos. Norte y sur se dan la mano en el mismo sartén. Es, en clave culinaria, nuestro modo de resistir, volver a levantar lo caído, hacerlo sabroso. Cuando se untan sobre pan o se esconden dentro de un taco, los frijoles refritos dicen, aquí estamos, con una firmeza que nos representa. Es el corazón hecho puré, pero con carácter. El eco de la olla que se niega a apagarse y sigue dándonos fuerza. 3. Arroz blanco. Perlado y fragante, su sencillez esconde viajes oceánicos. Llegó desde Asia en barcos que cruzaron el Pacífico, y en Acapulco el arroz halló casa y sazón. El grano se enjuaga hasta que el agua corre clara, y en la olla se dora suave con aceite, con ajo y cebolla que perfuman sin imponerse. El arroz blanco es telón de fondo, y a la vez, protagonista. Acompaña frijoles, realza guisos, consuela estómagos cansados. Su punto perfecto, suelto pero tierno, merece una palma al cocinero. El arroz blanco cuenta la historia del mestizaje, manos mexicanas domando un grano viajero. Lo que pudo ser ajeno, se volvió de casa, como quien llega y aprende el idioma del barrio. En la tienda del mercado,
El arrocero sabe que las proporciones son ley. Una taza, 2 de agua y el secreto del fuego bajito. En casas de patio, su olor se cuela por las ventanas y convoca a la mesa. La abuela enseña a no destapar, a confiar en el hervor que trabaja en silencio. Muchos recordamos el arroz blanco como el primer plato que nos dejaron cocinar solos, responsabilidad que olía a independencia. Y cuando se sirve con un limón cortado y sal, se convierte en un remedio tierno, en medicina casera. Cada grano, brillante, parece un pequeño sol que se queda en el plato, iluminando la rutina con modestia y orgullo. 4. Arroz rojo sencillo. El jitomate lo pinta de fiesta, lo hace bandera en el plato, rojo vibrante que se alía con el blanco y el verde de la cocina mexicana. Moler jitomate con cebolla y ajo, freír el arroz hasta que dore apenas, y dejar que el caldo haga lo suyo. Así se hace. No hace falta mucho para que la casa se llene de un aroma que sabe a domingo. Este arroz rojo es la memoria de cumpleaños con gelatina, de bautizos en patios, de lonches de escuela. En cada grano hay una celebración modesta, un bienvenido sin estridencias. Hay quien añade una hoja de laurel, otros un chile verde para el perfumito. Todos le ponen corazón. El arroz rojo conversa con la historia. Su color remite a la tierra fértil, a las manos que siembran jitomate bajo el sol. Por eso, o a comerlo es también agradecer a los agricultores, a los mercados madrugadores, a las cocinas que no descansan. Recetas se pasan de madre a hija, con anotaciones en libretas manchadas de salsa. Cuando cruje apenas entre dientes, se celebra el punto preciso. En un país de sabores intensos, el arroz rojo se planta en medio, humilde y firme, recordando que lo sencillo puede ser sublime. En su calidez hay una promesa, que en esa mesa no falta abrazo, que el hambre está rodeada de afecto y de identidad. 5. Sopa de fideo. Los fideos, dorados primero y luego rendidos en caldo de jitomate, son abrazo tibio en días de lluvia. Nacida de influencias hispanas y hecha mexicana en conventos y casas, la sopa de fideo aprendió a hablar con acento nuestro. El truco está en dorar sin quemar, en el licuado justo, o en dejar que el fideo beba el caldo con calma. En barrios enteros se oyó su hervorcito como canción de tarde. Plato de infancia, de resfriados, de regreso de la escuela, sabe a regaño cariñoso y a ponte suéter. Si hay queso fresco arriba, si no, basta con el aroma. Lo esencial es la cucharada que calma y reúne. En los mercados, los puestos de comida la sirven con una seguridad serena. La señora del mandil relata que la sopa de fideo siempre levanta. Y es cierto, es comida que escucha, que se deja respirar. Cada familia tiene su versión, con chipotle, con epazote, con papita. Es un pequeño mapa del país en un tazón. A la mesa, los silencios se llenan con el vaivén de las cucharas. Y en cada sorbo hay una afirmación de lo que somos. Un país que sabe cuidar. No hay lujo, pero hay verdad. No hay alarde, pero hay raíz. En el vaho que se levanta, ondea sin ruido una bandera hecha de cariño. 6. Sopa de arroz. Caldosita, ligera, con granos que flotan como luciérnagas. La sopa de arroz es la prima suave del arroz seco. En muchos pueblos se prepara con una base de jitomate y caldo de pollo, y se termina con cilantro recién picado. La abuela decía que cura el cansancio del alma. En Cuaresma aparece sin falta, como promesa de sencillez. Los niños aprenden a tomarla sin quemarse, soplando con cuidado, como si cada cucharada fuera una vela. Su humildad oculta maestría, equilibrio de sal, punto de cocción, fuego manso. Es un plato que enseña paciencia y premia la atención. Nadie se gradúa de cocina sin dominarla. Historias familiares cuentan que la sopa de arroz fue rescate de fin de quincena. Cuando se hace mucho con poco, se le pone lo que haya. Zanahoria en cubitos, calabacita, incluso elote. Y sin embargo, siempre conserva su espíritu, consolar y acompañar. En mesas compartidas, se sirve primero, como si nos tomara de la mano y nos guiara a los guisos. La sopa de arroz no compite, convive. En esa manera de ceder el paso, hay una lección de mexicanidad. Vivir en comunidad,
valorar lo que nutre, agradecer al campo. Con cada tazón, el país se hace un poco más amable y cercano. 7. Lentejas simples. Llegadas de tierras lejanas y adoptadas en el virreinato, las lentejas simples han sido refugio en días de frío y de fin de mes. Basta con remojarlas, cocerlas con cebolla, ajo y una hoja de laurel. Y de pronto la casa huele a hogar. Su color discreto esconde una fuerza nutritiva de siglos. En muchos pueblos, o era comida de cuaresma, de viernes sin carne, de mesa austera. Pero la austeridad aquí no es tristeza, es oficio. La olla de lentejas enseña a no subestimar a lo modesto. En su caldo espeso vive la dignidad de quienes no se rinden y la elegancia de lo bien hecho. Las anécdotas cuentan de madres que rendían las lentejas con plátano macho, con zanahoria, con lo que hubiera, y siempre alcanzaban. Uno aprende que el cariño alarga los platos, que la olla generosa se parece al país que queremos. En la cuchara, cada lenteja es un punto de paciencia que se suma a otro y a otro. Comer lentejas es aceptar que lo pequeño cambia el día, que la constancia salva. También es recordar rutas, galeones, conventos, cocinas mestizas. Cuando el bolillo se moja en el caldo, se sellan compromisos silenciosos con nuestras raíces. Y el cuerpo, agradecido, aplaude sin ruido la inteligencia de la mesa sencilla. 8. Garbanzos cocidos. Rugosos y firmes, los garbanzos llegaron con historias moriscas y se acomodaron en nuestras ollas con naturalidad. Cocidos con cebolla, ajo y tal vez un chorrito de aceite, son bocados de sol mediterráneo vestidos con sombrero de palma. En los pueblos costeros formaron parte de potajes, en el altiplano, de guisos reconfortantes. La olla presiona y saca su ternura, y el caldo que dejan es oro pálido. Comer garbanzos cocidos, con sal y limón, es un gusto honesto, casi festivo por su sencillez. En la calle, la bolsa de papel grasosa es recuerdo de infancia y de paseo de domingo. Son historias de abuelos navíos cuentan que los garbanzos eran proa y refugio en largas travesías. En México, se volvieron pausa de mediodía. Convertidos en ensalada con jitomate y cilantro, o simplemente tibios, bastan. El garbanzo enseña que la textura también alimenta el alma. Ese morder que ofrece resistencia y luego cede es una metáfora de nuestro carácter. Y mientras el albañil, la maestra o la costurera los comen en su descanso, se refuerza una certeza. La patria se construye con manos que paran un momento a nutrirse y a seguir. Los garbanzos, tan sencillos, son un aplauso para esa jornada. 9. Papas guisadas. De los Andes a México, la papa encontró cariño amplio. En cazuela, con jitomate, cebolla y chile, se convierte en guiso que huele a abrazo. Las papas guisadas conocen la urgencia y el consuelo. Se hacen rápido, rinden mucho y reconfortan sin pretensión. En barrios enteros, el comal listo y el guiso burbujeante llaman a la tortilla. Papas y tortillas es un matrimonio que nos define, un lenguaje que se habla con la mano. Hay quienes suman chorizo cuando se puede, quienes la dejan vegetariana en su gloria. Sea como sea, el color rojo tibio invita sin decir palabra. El anecdotario de la escuela cuenta de tacos de papa envueltos en servilleta, con salsita verde en un frasco viejo. Es la provisión que salva el día. Barato, rico, orgullosamente nuestro. La papa además enseña. Sancochar sin desbaratar. Sazonar continuo. Ajustar el fuego. Los niños aprenden ciencias en la cocina. Tiempos, transformaciones, paciencia. Y aprendemos también solidaridad. El guiso que alcanza se comparte. En días de lluvia, las papas guisadas son cobija. En días de sol, son invitación a la charla. Hay en su sabor una esperanza tranquila, esa que nos hace fuertes sin alarde. 10. Nopales cocidos. El nopal, planta emblema, está en el escudo y en la mesa. Cocerlo es honrar un linaje que viene de Tenochtitlán. Despinar, cortar en tiras, cocer con un pellizco de sal y quizá una cebolla para perfumar. Así se doman los jugos. Luego el nopal se vuelve ensalada con jitomate y cilantro, o guiso con huevo, o compañero de frijoles. Su frescura verdosa es una caricia al cuerpo. En los mercados,
Montañas de nopalito limpio brillan con gotas de agua, promesas de salud que no regatean. Es el campo en la ciudad, o la patria que se talla con cuchillo. En la memoria colectiva, el nopal es también escuela de aprovechamiento. Se come la penca, el fruto, se aprovecha la sombra. La casa se perfuma distinto cuando hay nopal en la olla, un olor a campiña, a lluvia pronta. En los comedores, el nopal es gesto de cuidado, para el abuelo con azúcar, para la mamá cansada, para el hijo de examen. Es también identidad. Somos de aquí, dice cada bocado. Y entre limón, sal y aceite, el nopal canta suave. Quien cocina nopales se inscribe en un mapa ancestral, en el respeto a la planta noble que crece entre espinas y nos da alimento con generosidad. 11. Calabacitas hervidas. Hijas de la milpa. Las calabacitas llegan con su verdor amable. Hervidas apenas, crocantes, con sal y un hilo de aceite, son pedacitos de campo en el plato. La cocina se llena de vapor perfumado y con él de la calma de hacer lo correcto. No pasarse de cocción, dejar que la verdura sea. En casa de muchos, las calabacitas acompañan arroz, frijoles o pollo, siempre con discreción. Dan una pausa al paladar y un empujón al ánimo, como si el cuerpo reconociera en ese verdor a un aliado de toda la vida. De niñas y niños, aprendimos a quererlas cuando les ponían granitos de elote o un toque de epazote. Hay versiones con crema, otras con queso, pero la más humilde, la hervida, es la que mejor revela su carácter. Su suavidad sostiene conversaciones, su color alegra mesas. Comer calabacitas hervidas es también recordar a quien las sembró, regó y cortó con machete al alba. En cada mordisco, un paisaje, surcos, manos, cielo abierto. Y en esa película breve, el orgullo de pertenecer a un país que hace de la milpa una filosofía. Las calabacitas son diplomáticas, nos reconcilian con la sencillez. 12. Quelites cocidos. Amargos y frescos, los quelites son la sabiduría de la milpa en forma de hoja. Quintoniles, verdolagas, huauzontles. Cada región tiene su elenco. Cocidos con sal, luego salteados con ajo, se vuelven bocado elegante. Nuestros antepasados ya los celebraban. Las abuelas los rescataron cuando la modernidad quiso olvidarlos. Comer quelites es aliarse con la tierra que no desperdicia, que convierte cada estación en oportunidad. Su sabor conecta con algo profundo, vegetal y antiguo, una verdad que asienta el espíritu y despeja el pensamiento. En el tianguis, el manojo de quelites se enrolla con un mecate de fibras, y la marchanta te explica cómo cocer sin matar el color. Hay chistes sobre su amargor y hay trucos. Una pizca de bicarbonato, una entrada rápida y salida veloz del agua. Luego, un toque de limón, una salsita y la mesa aplaude. En cuaresma o en lluvia, los quelites son estandarte de resistencia. Nos recuerdan que la cocina mexicana no es solo lujo y mole. Es también hierba tierna, plato sencillo y orgullo campesino. Comerlos es un acto de amor por México, por su biodiversidad y su sabiduría cotidiana. 13. Tortilla con frijoles. Dos elementos, un milagro. La tortilla caliente, doblada, recibe el frijol como quien abraza a un viejo amigo. No hay mentira en ese bocado. Es alimento y es abrazo. En el recreo, en la obra, en la sala de espera, la tortilla con frijoles es patria portátil. El maíz nixtamalizado entrega fuerza, el frijol completa el canto. Ese taco sencillo ha sostenido días enteros de trabajo, ha consolado tristezas y ha celebrado pequeñas victorias. Es la economía de la emoción, lo necesario, bien hecho, a tiempo. En la cocina, alguien cuenta que su primer sueldo supo a tortilla con frijoles. Era poco, pero era suyo. Ese taco sabe a libertad. En los desayunos apurados, la cuchara mete frijol a la tortilla. Una vuelta y listo. Nadie queda fuera. Es comida incluyente, democrática. Cuando alcanzan las salsas, se hacen varios. Si no, así, a secas, y se agradece igual. Ese gesto repetido por siglos nos une. En boca, el maíz tibio y el frijol cremoso dialogan con ternura. Al terminar, uno siente la espalda más recta. Listo para seguir, dice el cuerpo.
y la bandera del día se alza, discreta, en ese taco elemental. 14. Tortilla con sal. Hay días en que la tortilla recién salida del comal, con una pizca de sal, basta. La corteza apenas dorada, el humo blanquecino, el grano profundo del maíz. Todo conversa. La sal despierta recuerdos y el maíz responde. En pueblos y ciudades, la tortilla con sal es merienda de paso, tesoro mínimo. Es también prueba del buen tortillero. Si así, desnuda, conmueve, entonces sabe. En fiestas de barrio, se reparten tortillas calientitas y las manos se apresuran. La vida cabe en ese doblez. La simpleza se vuelve bandera. La tortilla con sal también es ritual. Sacar una del comal para el antojo, espolvorear, soplar y morder. Da energía y da calma. Más de una vez, calmó llantos infantiles y apaciguó hambres prematuras. Es un recordatorio de que, en lo esencial, México es maíz, y que, sin adornos, somos capaces de honrarlo. Hay quien agrega una gota de salsa, hay quien la prefiere pura. Cualquiera que sea el camino, la tortilla con sal es fe en nosotros mismos. Lo básico sostiene, lo básico emociona, lo básico es patria. 15. Huevo duro. En agua burbujeante, el huevo se transforma en alimento portátil y digno. 12 minutos, baño frío y listo. Pelarlo es terapia. Verlo abrirse, premio. Su yema amarilla es sol contenido y su clara firme, promesa de sustento. En loncheras obreras y en mochilas escolares, el huevo duro ha sido compañero fiel. Con sal y limón, basta para sonreír. En días de prisa, salva. En días de calma, acompaña. En hospitales y reuniones, en carretera y en el parque. O fue y es una constante mexicana. Se cuentan historias de partidos de fútbol llanero, con banca de huevo duro, tortillas y salsa en bolsa. Al morder, la yema se deshace un poco, noble. Nadie se siente menos por comerlo. Al contrario, hay orgullo en el recurso bien usado. El huevo duro enseña precisión, tiempo, agua, descanso, y enseña gratitud. Con tan poco, ¿cuánto? Es también símbolo de cuidado. La madre que mete 2 a la bolsa por si las moscas, el abuelo que comparte la mitad. Este alimento sencillo nos recuerda que la patria se edifica con detalles discretos que sostienen, día tras día, a su gente. 16. Huevo con jitomate rendido. La sartén canta cuando el jitomate, cebolla y chile se ablandan y sueltan su jugo. Rendir la salsa es estirar el día. Que el jitomate se vuelva abrazo, que bañe el huevo con caricia. Al romperse la clara y la yema en ese mar rojizo, aparece un desayuno con alma de comida completa. Es barato, es sabroso, es México en domingo. En el plato, el huevo enrojecido pide tortilla, y al envolverlo, uno entiende que rendir no es resignarse, es crear abundancia desde el cariño. En muchos hogares, este plato marcaba el final del mercado. Lo que quedaba de jitomate se volvía milagro. La cocina huele a hogar, a ya merito. En el silencio de la mañana, el chisporroteo acompaña pensamientos, planes, esperanzas. Comerlo une generaciones, la receta que aprendimos viendo, la que hoy hacemos casi de memoria. Y al terminar, el plato se limpia con tortilla. No se desperdicia nada. Ese respeto a cada gota de salsa es también respeto por el esfuerzo de quienes la cultivaron. Así se honra a México, apreciando lo que hay. 17. Quesadillas sin queso. Debate sabroso y chilango. Sí, la quesadilla puede no llevar queso. La masa manda. Se rellena con flor de calabaza, con huitlacoche, con papa, con hongos y se cierra. En el comal, el doblado se hincha apenas y el aroma a nixtamal domina. El relleno suelta sus jugos y perfuma el aire. El primer bocado es verdad pura, el maíz como protagonista. En puestos nocturnos, la salsa hace la diferencia. Y en el intercambio con la casera, se aprenden modales del barrio. Pedir con todo y agradecer. Detrás de la broma hay un orgullo. La masa bien trabajada sostiene todo. Nuestras manos transforman grano en tortilla, tortilla en abrazo. Las quesadillas sin queso regalan un manifiesto de identidad capitalina y a la vez nacional. Nos invita a reírnos de nosotros mismos y a defender nuestras maneras.
En la parrilla se sellan pequeñas alianzas. Con la señora del puesto, con los amigos, con la noche tibia. Y en el plato, el verde, el rojo y el blanco de las salsas ondean discretos. La patria, aquí, se come de pie y con gusto. 18. Molletes pobres, bolillo abierto, frijol refrito, y si no hay queso, nada más. En el anafre o en el comal, el pan toma calor y cruje. El frijol, untado con generosidad, se vuelve manto. El mollete pobre es de una honestidad deliciosa. Es desayuno de camino, merienda de tarde, solución de madrugada. En puestos afuera de las panaderías, la fila revela que la sencillez no espanta a nadie. Un mollete bien hecho es un discurso breve sobre el ingenio mexicano. Con lo que hay, se logra mucho. Se cuentan cenas universitarias resueltas con bolillo del día anterior y frijoles de la olla. El brindis era con café de olla y la conversación larga. Comer molletes pobres es celebrar la amistad y la resistencia. Es también un acto de economía circular. El pan de ayer encuentra destino noble. La mordida cruje y luego se rinde al frijol cremoso y el corazón entiende que está a salvo. No hace falta abundancia para tener abundancia. El mollete humilde es patriótico. Reafirma que nuestra riqueza mayor está en la imaginación y en el gusto compartido. 19. Tacos de arroz. Arroz blanco o rojo, cucharón en la tortilla, doblez y a la boca. Parece juego y es arte. El taco de arroz acompaña jornadas largas y recreos cortos. En el lonche de la fábrica, en la obra, en la escuela, aparece como bala de energía suave. Con salsita verde, se vuelve chispa. El arroz, contenido por la tortilla, cambia de carácter. Se vuelve portátil, callejero, fresco. En esquinas de barrio hay memorias de risas manchadas de jitomate y de dedos felices. La anécdota universitaria cuenta de fiestas resueltas con una olla de arroz y tortillas calientes. Cada quien armaba su taco y la noche corría. El taco de arroz enseña que la comida también es juego, colaboración. Es un recordatorio de que la tortilla abraza todo y multiplica. Y sin embargo, en su modestia, guarda secretos. El arroz debe estar suelto, la tortilla, flexible. Cuando todo coincide, el bocado es redondo. Y en ese redondez hay mexicano puro, lo justo, lo sabroso, lo fraterno. 20. Caldo de verduras. La olla grande recibe zanahoria, calabaza, papa, elote, apio, o cebolla, ajo y epazote. El hervor lento extrae colores, perfumes, memorias. El caldo de verduras es abrazo colectivo. Cada ingrediente aporta, ninguno domina. En días de enfermedad o cansancio, llega como enviado de la bondad. Un plato humeante frente a la ventana es el retrato de una casa que se cuida. Su sabor es limpio, honesto. Quien lo cocina sabe escuchar al hervor, bajar el fuego cuando toca, salar a tiempo. Es cocina que conversa, que acompaña y que no abandona. Hay caseríos donde el caldo se reparte en tazones para los vecinos. Es costumbre de lluvia y de fiesta patronal. En la mesa, el vapor baña rostros y parece bautizarnos de nuevo. Al fondo, se escuchan cucharas contra loza, y ese sonido es música doméstica. Con tortillas al lado, el caldo de verduras se vuelve símbolo de una nación que se alimenta en comunidad. La abundancia no se mide en carne sino en cuidado. Comerlo es agradecer al campo y a quienes lo trabajan. Es prometer respeto por la tierra. En cada sorbo late la certeza de que México, cuando comparte, es invencible. 21. Atole blanco. En la penumbra de una cocina de adobe, el atole blanco humea en una olla de barro, espeso y amable, como un abrazo que despierta al alba. Bebida heredada de los antiguos pueblos del maíz, se prepara con agua, masa nixtamalizada y un toque de sal. Su sencillez es su fuerza. En los mercados de domingo, el murmullo de los puestos se acompasa con el batir del molinillo que lo aligera, mientras las manos curtidas reparten jarros que guardan el calor de la tierra. Dicen las abuelas que un buen atole blanco sostiene la jornada, y en días de fiesta acompaña tamales, pan de feria o fruta fresca. En el Día de Muertos no falta en el altar, ofrendado a quienes supieron del maíz como raíz y destino, porque al beberlo
México entero parece hablar desde el pasado, firme y sereno, con sabor a patria y a cosecha compartida. En los pueblos de sierra, cuando el frío baja como neblina, el atole blanco es consuelo y rito. Los campesinos, con el primer canto del gallo, beben un jarro antes de tomar el camino de milpa. En sus labios queda ese gusto noble que reconcilia el cuerpo con el esfuerzo. Los cronistas cuentan que, en épocas prehispánicas, se bebía en ceremonias y también en lo cotidiano, fiel acompañante de los que honran el maíz como milagro constante. En ferias patronales, los maestros atoleros hablan con orgullo de la consistencia exacta, ni muy aguado ni muy denso, sedoso al paladar y reconfortante en el estómago. Y cuando amanece el pueblo con campanas, el aroma sutil del atole se mezcla con la brisa, recordándonos que la grandeza de México también vive en lo simple, en la taza que calienta las manos y convoca al encuentro. 22. Atole de masa. En la esquina de una plaza de Oaxaca, un anafre chisporrotea mientras una mujer con rebozo disuelve con paciencia la masa en agua caliente. El atole de masa pide calma y medida. Se endulza con piloncillo o se perfuma con canela, según el antojo y la hora, y al servirse parece espejo de luna en un jarro con borde azul. Este atole es primo cercano del blanco, pero más terroso, más campirano. Cuando llega a la boca, deja la sensación de que el maíz canta su historia en cada sorbo. Cuentan que los arrieros lo preferían en tramos largos, pues alimenta sin pesadez, y que en las madrugadas de feria los novios lo compartían, como augurio de camino juntos. Así, entre fogón, masa y paciencia, el atole de masa reafirma la herencia que sostiene y alimenta el corazón del país. Cada familia guarda su secreto para afinar la textura. Hay quien cuela la masa 2 veces, quien añade una pizca de anís o un grano de sal al final para despertar el dulzor. En Veracruz, con brisa de puerto, se acostumbra ligero. En Puebla, robusto y espeso, para abrir la jornada. Los viejos dicen que un buen atole de masa sabe a cobijo, porque es comida y bebida a la vez. En el campo, la olla viaja con los jornaleros y se recarga junto al borde del surco. En la ciudad, una al pie del metro, se ofrece al trabajador que corre contra el reloj. Bebido de pie o a la sombra de un árbol, es puente entre generaciones. La herencia del maíz, domesticado con amor, cocinado con memoria. Tomarlo es agradecer, con humildad y orgullo, el fruto de la milpa que nos vuelve a reunir, día tras día, en torno al fogón. 23. Café negro. La madrugada mexicana tiene el perfume inconfundible del café recién colado, una brisa oscura que anuncia que el día ya camina. Llegado a nuestras tierras por rutas coloniales y enraizado en Veracruz y Chiapas, el café negro sin azúcar honra el grano tal cual es, honesto, directo, con notas que recuerdan a tierra húmeda y cacao. En las cocinas, la greca exhala vapor mientras una radio susurra noticias. En el campo, los cortadores recuerdan el rumor de las matas y el trinar de pájaros al amanecer. Beberlo despacio es escuchar su relato. Lluvia, sombra de cafetales, manos que seleccionan cerezas rojas, tostado que estalla en aromas. En cantinas discretas y fondas de barrio, un jarrito de barro guarda el calor que despierta los sentidos, ese impulso sereno que empareja la respiración con los pasos del día. Hubo un tiempo en que el café se bebía en tertulias de intelectuales, en cafés de ciudad donde se discutía la patria y la poesía. También en cocinas humildes, junto a panes sencillos que acompañaban el primer sorbo. El café negro es punto de encuentro. En el tianguis, donde la marchanta ofrece negrito bien cargado. En el taller, donde el maestro lo comparte con el aprendiz. En la casa, donde el silencio se rompe con el tintinear de cucharas. Dicen los viejos que un café derecho acomoda el ánimo, y quizá tengan razón. A cada trago se enciende una chispa de temple mexicano, el orgullo de cultivar y de resistir. En la taza queda una estela de amargor noble que enseña a apreciar lo esencial. Así, el café negro, simple y profundo, suma su voz al coro que nombra a México con respeto y calidez. 24. Pan con frijoles. El bolillo tibio se abre como quien revela un tesoro sencillo. Una capa de frijoles refritos, tersos y aromáticos, se unta con generosidad.
Pan con frijoles, bocadillo humilde y completo, que en obra y escuela sostiene jornadas largas. Hay quienes lo coronan con queso fresco, quienes lo dejan tal cual, apenas un hilo de salsa para avivar el paladar. En los años de ferrocarril y soldaderas, cuentan que muchas loncheras llevaron esta mezcla sin pretensiones y con enorme corazón. En barrios viejos de la capital, panaderías y fondas lo ofrecen por las mañanas, envuelto en servilleta de tela, listo para acompañar un café de olla o un vaso de leche. Al morderlo, la miga y la legumbre dialogan con una naturalidad que emociona. Es México en el lenguaje del hambre bien domada y la generosidad. La historia del pan con frijoles también se escribe en los patios escolares y en los almuerzos de domingo, cuando el bolillo se rescata de la canasta y se vuelve hermano de la olla de barro. Los frijoles, guisados con manteca, cebolla o ese toque de epazote, aportan sustancia y carácter. El pan, llegado de otras tierras y hecho nuestro, ofrece su cuna crujiente. A veces, en la madrugada, el panadero y el lechero lo comparten de pie, no como pacto de trabajo bien hecho. Hay recuerdos que regresan con su sabor. La abuela que cortaba el bolillo con cuchillo de sierra, el zumbido de la calle, el perro que esperaba migas. Pan con frijoles no presume, cumple. Lo come el obrero y lo aplaude el estudiante. En cada bocado late una certeza patriótica. Con lo que somos y tenemos, sabemos alimentar cuerpo y espíritu. 25. Pan con manteca. Hay un brillo en el pan recién horneado cuando recibe una caricia de manteca. Tibia, perfumada, se derrite sobre la corteza y se esconde en la miga, como un secreto que se comparte al primer mordisco. En pueblos del Bajío y del norte, la manteca de cerdo ha sido provisión fiel, y ese pan untado fue desayuno de maestros albañiles y comerciantes madrugadores. En ferias, al pie de la iglesia, no faltan puestos donde un bolillo abierto se besa con manteca y sal, rematado con chilito en polvo si el ánimo lo pide. Los cronistas de barrio dicen que en tiempos de escasez, ese bocado era banquete porque calentaba el cuerpo y reconciliaba con el ánimo. Uno muerde y escucha crujir la corteza. Queda en la lengua esa nota porcina, leve, que dialoga con el trigo y nos vuelve a la infancia. En la panadería, el reloj corre distinto. El maestro amasa, el horno respira y la ciudad todavía bosteza. Allí, entre sacos de harina y charolas brillantes, alguien untará la manteca con prisa amable, sabiendo que fuera, al otro lado del mostrador, hay manos que la recibirán con gratitud. Pan con manteca es una estampa que cabe en cualquier cuaderno de México. Al centro, lo necesario. Alrededor, el rumor del trabajo. Tal vez el médico de guardia y la maestra rural coincidan en que basta un bocado para creer en el día. Tal vez también lo ofrezca la tía en la sobremesa larga, cuando no hay postre pero sí ganas de seguir conversando. No hay lujo más grande que la sencillez bien hecha. Pan, manteca, sal y el orgullo de sabernos capaces de convertir la materia en compañía. 26. Pan con azúcar. En el mostrador de la panadería, entre conchas y moños, a veces basta un bolillo tibio y una lluvia de azúcar para amansar el antojo. Pan con azúcar, chisporroteo sutil al rozar la lengua, dulzor honesto que no compite con nada, solo acompaña. Hay quien lo moja en café negro, hay quien lo ofrece a los niños con un vaso de leche y una historia. La caña de azúcar, que llegó y echó raíces en climas cálidos, aprendió a convivir con el trigo, y este gesto sencillo de espolvorear se volvió costumbre. En los barrios, la panadería es templo cotidiano. Bandejas metálicas, olor a vainilla, hornos encendidos y el saludo al panadero por su nombre. En esa ceremonia diaria, el pan con azúcar es una pequeña fiesta que cabe en la mano, una celebración de que la dulzura no necesita estridencias. Hay tardes en que la lluvia golpea el tejado y el pan con azúcar sirve de compañía al silencio. Los abuelos recuerdan que en la posguerra, cuando las opciones eran pocas, el azúcar alegraba panes duros y miradas cansadas. En fiestas patronales, no faltaban mesas con panes coronados de granillo o azúcar glass, y el bolillo azucarado aparecía como humilde pariente, siempre bienvenido. Recordamos también que en ingenios y trapiches se trabajaba duro para que el dulzor llegara a la mesa, y ese esfuerzo se honra en cada mordida.
El crujir leve del azúcar bajo los dientes, la miga cálida, la mueca de gusto, son señales de una patria que sabe gozar lo pequeño. Pan con azúcar no busca aplausos, pero se los gana. Nos devuelve a la cocina blanca de cal, a la charla familiar, al gesto simple de dar y compartir. 27. Galletas saladas. En la lonchera de media mañana, un paquete de galletas saladas espera su turno, modestas y necesarias. Son herederas de aquellos panes secos de barco que cruzaron mares, pensados para durar y sostener. En México las hicimos nuestras, al centro de la mesa con aguachile, en la merienda con queso fresco y jitomate, o como remedio de madrugada con una salsa de molcajete. Su textura cruje como hoja seca, su sal es discreta y abre el apetito. En hospitales y guardias nocturnas, les acompañan cafés tibios y conversaciones breves. En casas de abuela, se guardan en latas de galletas que luego esconden hilos y botones. Cada galleta salada evoca el rito de lo práctico, la idea de que la sencillez bien pensada sostiene, y en ese sostener se reconoce el carácter tenaz que nos define. A veces, de niños, las galletas saladas eran barquitos sobre sopa aguada. Otras, base de bocadillos improvisados con aguacate y limón. Hay quienes les ponen salsa valiente y quienes las prefieren puras, como paseo por el sabor de lo simple. Su historia entre nosotros es también la del abarrotero de la esquina, que abre a primera hora y recomienda la marca de siempre, la que no falla. En fiestas, cuando el antojito falta, ellas salvan el apuro. En el campo, se esconden en la mochila para una pausa con vistas al paisaje. Las galletas saladas nos enseñan a valorar el equilibrio. Trigo, sal, fuego, nada más, nada menos. Y al morderlas, uno escucha una suerte de himno íntimo. Crack que suena a perseverancia, a ese México que encuentra forma de salir adelante con poca cosa, sin perder la sonrisa. 28. Galletas María. Delicadas, con su borde dentado y su nombre grabado, las galletas María son memoria en cada alacena. Nacidas en Europa para celebrar una boda real en el siglo XIX, en México se volvieron cercanas, parte del ritual casero. Se sumergen en café o leche, se acomodan en capas para el pie de limón, se untan con cajeta o mantequilla. La fábrica nacional les dio hogar y sabor propio, y así entraron a loncheras, desayunos escolares y meriendas de patio. Hay una elegancia sobria en su vainilla tenue, en su quebrarse exacto sin deshacerse. Al abrir el paquete, el aroma llama a la calma. Uno piensa en la mesa de formica, en el mantel de cuadros, en el eco del recreo. Las galletas María, con su suavidad de costumbre, nos recuerdan que la dulzura también puede hablar bajito. En hogares de todo el país se han vuelto ingrediente de historias. La abuela que armaba, paciente, una gelatina de mosaico con base de María. La tía que enseñaba a los primos a hacer sándwiches de galleta con mermelada. El papá que, de madrugada, mojó dos en su café vigilante. No hay estridencia en su presencia, sino una constancia que abriga. En tiempos de apuro, calman el estómago. En tardes de ocio, convocan a la conversación. Tal vez sea esa mezcla de sencillez y nobleza lo que las vuelve tan nuestras. Y cuando un niño aprende a contarlas una a una, a apilarlas, a partirlas con cuidado, está aprendiendo también la delicadeza de lo cotidiano. En esa ronda de galletas pasa, de mano en mano, un cariño por México que se alimenta de tradiciones pequeñas, sabrosas, compartidas. 29. Plátano. El plátano amarillea la mesa con su alegría simple. En el sur húmedo, donde el viento huele a tierra caliente y río, las plantaciones dibujan un mar de hojas verdes. Hay plátano dominico, dulzor breve, y plátano macho, robusto y frito en rebanadas que chisporrotean en aceite y piloncillo. En las casas, una penca cuelga de un gancho para madurar al ritmo de la semana. Los niños aprenden pronto a pelarlo con destreza, ese gesto que descubre un aroma amable. En mercados, la vendedora aconseja, para hoy, para mañana, para el fin de semana. El plátano es compañía del desayuno con pan o avena, u postre de lonche y merienda de cancha. Es energía de caminante y consuelo de enfermo. Su sabor, que cabe en una sonrisa, habla de generosidad tropical al servicio del país entero. A la hora del antojo,
Un plátano asado con canela y miel es abrazo caliente. En días de calor, en licuado con leche, refresca sin estridencias. Las cocinas mexicanas lo adoptaron en múltiples formas: macho en empanadas de antojo, maduro sobre arroz, tajadas con crema. Los abuelos dicen que el plátano no hace fiesta pero sí compañía, y quizá por eso es tan presente. En el campo, su sombra es refugio de jornaleros. En la ciudad, su presencia en la frutería es bálsamo de color. En su viaje del trópico al plato, pasan manos que trabajan con orgullo, cuidando el fruto de la lluvia. Al partirlo, la madera de la mesa cruje y el aroma se alza. Comer plátano es reconocer la abundancia de la tierra y la inteligencia de un pueblo que sabe convertirla en sustento y alegría. 30. Naranja. La naranja, con su sol en gajos, ilumina la mañana y perfuma los dedos. Llegó con los primeros barcos y encontró en Veracruz y la Huasteca su casa cálida, donde los árboles colman de esferas brillantes los caminos. Un jugo de naranja al amanecer afina los sentidos. Acidez que despierta, dulzor que reconcilia. En los recreos, los niños chupan gajos con sal y chile. En las plazas, los jugueros exprimen con mano firme y sonrisa cómplice. La cáscara, que guarda aceites aromáticos, se confita para panqués o se raya para alegrar un arroz con leche. Los cítricos, dicen, son sol que se bebe, y la naranja lo demuestra con una nobleza a prueba de modas. En su pulpa vibra una historia de paciencia, temporadas, riegos, cosechas y el orgullo del campo que la hace posible. En el altar doméstico del desayuno, la naranja es plegaria de salud. Abuelas de voz sabia recomiendan su jugo para espantar resfriados y su cáscara en infusión para calmar el estómago. En las carreteras, los puestos de naranjas apiladas son paradas obligadas. El cuchillo del vendedor dibuja espirales perfectas, mientras la cáscara cae como serpentín. A veces, el domingo huele a pollo con naranja, a pastel con glaseado cítrico, a carritos de raspados con esencia de azahar. La fruta, al partirse, se transforma en mapa: ríos de jugo, montañas de bagazo, territorios de sabor. Y uno piensa en México como ese paisaje generoso, donde cada gajo pertenece a todos. Comer naranja es decir sí al día con patriotismo tranquilo. Agradecer lo que da la tierra, lo que se trabaja con manos morenas, lo que reúne a la familia alrededor de la mesa. 31. Mandarina. Hay inviernos que huelen a mandarina. Su aroma, apenas se despega la cáscara, llena la casa de fiesta discreta. Más pequeña, más juguetona que la naranja, se deja pelar con facilidad, dejando al descubierto gajos que parecen dulces envueltos por la naturaleza. En posadas y tardes frías, su dulzor temprano calienta sin fuego. En huertos de Veracruz, Nuevo León y Michoacán, los árboles se tornan nubes anaranjadas y los niños se esconden entre ramas que dejan la piel perfumada. La mandarina guarda un misterio. Su temporada breve la vuelve anhelo. En mercados, el vendedor recomienda las más pesadas, tesoros jugosos que viajan en bolsas de mandado. Cada gajo es pausa amable para la lengua. Cada cáscara, perfumista del aire, memoria de diciembre, villancicos, cobijas y conversaciones sin prisa. La mandarina también es símbolo de compartir. La bolsa que recorre el salón de clase, los gajos que pasan de mano en mano. Su nombre suena a cuento, a ruta antigua donde los cítricos viajaron entre mares para arraigarse en esta tierra. En la cocina, su cáscara se seca al sol para perfumar infusiones. Su jugo alegra gelatinas y panqués sencillos. Las abuelas insisten, llévate dos, como quien entrega el amuleto de un invierno amable. Y en la calle, entre puestos de buñuelos y atoles, la mandarina dialoga con el frío, recordando que la dulzura más bella no grita. Comérsela es aceptar ese regalo breve de la estación, con gratitud y alegría. En el crujir de su piel, en el brillo de sus gajos, late un amor claro por México, por sus climas diversos, por su gente hospitalaria, por esa manera de convertir la fruta en recuerdo. 32. Jícama con sal. Cruje como si mordieras un trozo de nube fresca. La jícama, raíz noble de estas tierras, refresca la boca y anima el cuerpo.
En las calles, los cuchillos de los vendedores dibujan cilindros perfectos. La jícama, pelada con destreza, se ofrece en bastones blancos que parecen dedos de agua. Con sal, limón y un polvito de chile, se vuelve juego y equilibrio. Lo crujiente, lo ácido, lo salado, lo picante, 4 voces que armonizan en la lengua. Su historia es de orgullo nativo, domesticada aquí, celebrada aquí, viajera que, sin olvidar su origen, se ofrece como merienda de plaza y botanita de estadio. La jícama, generosa en su frescura, es pausa en el mediodía caluroso y alegría de feria. Entre risas, bolsas de plástico y el gritito de «La jícama», se pinta un retrato vivo de México. Las abuelas la recomiendan para calmar la sed y apaciguar el antojo. Los médicos aplauden su ligereza. En carnavales, la jícama con sal es compañía de pasos y tamboras. En clases de primaria, aparece en loncheras como alternativa a golosinas. Un vendedor veterano recordará que, en épocas de calor intenso, su puesto se rodea de gente buscando ese alivio limpio en la boca. Hay quien la acompaña con pepino y zanahoria. Hay quien la prefiere sola, con sal de grano que resalta su dulzura silenciosa. Al morderla, la madera del paladar siente un rocío de agua. Los poros parecen despertar. Así, con su humildad sin aristas, Don la jícama honra la tierra que la parió y celebra la inteligencia de una cultura que sabe extraer sabor de la sencillez. Es, en su crujir, una promesa de bienestar cotidiano. 33. Pepino con limón. En un plato de loza, los discos verdes de pepino brillan con gotas de limón que los visten de fiesta silenciosa. El pepino, viajero antiguo que encontró en México un paladar dispuesto, es alivio para tardes calurosas y descanso para estómagos inquietos. Con sal de grano y chilito piquín, su sabor se despierta. La frescura se hace sonrisa. El ácido juega en la comisura. En los mercados, entre puestos de hierbas y flores, el pepino convoca a los que buscan equilibrio. En fiestas infantiles, aparece como bandeja de colores junto a jícama y zanahoria, recordando que la celebración también puede crujir y refrescar. Comerlo con limón es un pequeño acto de sabiduría. La acidez equilibra, la sal define, el picor aviva. Así, entre mordidas limpias y sorbos de agua, México vuelve a nombrarse en clave de sencillez. En canchas de barrio, después del partido, alguien reparte pepino con limón y sal, remedio inmediato para el calor y la sed. En la cocina, la madre o el padre corta bastones con rapidez entrenada, atendiendo el antojo que no espera. Hay quienes añaden una gota de salsa oscura, quienes prefieren el puro abrazo de lo verde y lo cítrico. El pepino comparte mesa con tacos, acompaña pescados, se asoma en aguas frescas. No exige, se ofrece. Por eso, su lugar en la memoria es amplio. Tarde frente a la ventana, charla en la banqueta, risas en la recámara. En cada bocado hay una lección de país. Ser capaces de convertir lo cotidiano en celebración. Pepino con limón, sin pretensiones, fortalece esa identidad que sabe disfrutar sin exceso, con orgullo discreto, con un amor por México que cabe en la palma de la mano. 34. Tortilla con chile. La tortilla, madre redonda de nuestra mesa, se dobla en la palma y recibe una gota de salsa valiente. Tortilla con chile, bocado urgente y perfecto. Al lado del comal, el aire huele a maíz recién despertado, y el chile, molido en molcajete, guarda el latido de las piedras viejas. Este antojo es ceremonia mínima. La tortilla tibia abre sus poros, la salsa los llena, la lengua celebra. Quien haya amanecido en casa de campo sabrá que no hay mejor desayuno apresurado antes de la milpa. En la ciudad, la tortilla con chile salva mañanas de prisa y tardes de flojera. Dicen los mayores que este bocado separa a los tímidos de los de carácter, y quizá así sea. Un piquete que aviva, una caricia ardiente que recuerda el fuego que nos sostiene. Algunos la prefieren con chile de árbol, otros con salsa de jitomate asado. Hay quien le pone sal y listo. La tortilla con chile es también ensayo de cocina, punto de partida de 1000 cosas. Dobladas, quesadillas, tacos improvisados. Cuando se muerde, el maíz canta con el picor, la vista brilla, la respiración encuentra ritmo. No hay lujo,
no hay gasto, solo el patrimonio en su forma más depurada. Nixtamal, piedra, fuego, chile. En los tianguis, los puestos de salsas invitan a probar con un trozo de tortilla. Y esa escena resume una filosofía. Lo esencial satisface. Y en cada paladar, la llama pequeña del picante enciende el orgullo mexicano. De porque sabemos de lo que somos capaces con pocos elementos y mucha alma. Tortilla con chile es himno breve que se come de pie. 35. Frijoles con epazote. En la olla de barro, los frijoles dialogan con el epazote como viejos amigos. La hierba, de aroma terroso y misterioso, se funde en el caldo negro o bayo y le regala un carácter que no se olvida. Se dice que el epazote acompaña a los frijoles para hacerlos más amables al cuerpo, y sin duda les ofrece un perfume que los vuelve únicos. En patios con albahaca y macetas soleadas, el epazote crece al alcance de la mano. Su hoja, al frotarse, libera un olor profundo que promete sabor. Al servir los frijoles, una rama vive a flor de superficie, como firma del hogar. En tiempos antiguos, el epazote fue hierba medicinal y de cocina. Hoy, mantiene su doble oficio con humildad. Frijoles con epazote, cucharadas que cuentan historias de tierra, lluvia y paciencia. En cada familia hay una receta. Unos fríen cebolla y ajo antes de añadir los frijoles cocidos. Otros preparan frijoles de la olla con epazote al final para que sus notas no se pierdan. Se acompañan con queso fresco, con una tortilla recién salida del comal, con una salsita que alegra. Y cuando el día ha sido largo, una taza de frijoles con epazote conforta como abrazo. En el campo, el epazote crece al costado de milpas y caminos, recordándonos que la cocina está al alcance de la vista. En la ciudad, se busca en mercados como un tesoro sencillo. Comer frijoles con epazote es reconocer que México ama sus hierbas y sus legumbres, que sabe mezclarlas para extraer lo mejor. Es también un acto de patriotismo suave. Honrar lo propio. Defender el sabor que nos ha dado fortaleza por generaciones. 36. Arroz con huevo. El arroz, viajero de Oriente que cruzó el Pacífico en la nao de Manila, se quedó en nuestras cocinas para siempre. En un plato humeante, los granos sueltos reciben un huevo estrellado cuya yema, al romperse, tiñe el paisaje de amarillo brillante. Arroz con huevo, combinación de hogar, respuesta a la prisa y al antojo. Basta una pizca de sal, y si alcanzan, unas gotas de salsa para que el mundo encaje. Los niños festejan el huevo con sonrisa manchada. Los adultos encuentran alivio en la sencillez. En obra y oficina, este plato salva comidas y acompaña conversaciones. El sonido de la cuchara mezclando yema y arroz tiene música propia. Escándalo pequeño que abre el apetito. En su modestia, el arroz con huevo honra el talento mexicano para resolver con gusto y equilibrio. Cada casa afina su versión. Algunos aromatizan el arroz con ajo y laurel. Otros prefieren blanco, sin estridencias. El huevo puede ser estrellado con puntilla crujiente, revuelto suave o a la mexicana, con jitomate y cebolla. En todos los caminos, la yema se vuelve salsa natural que acaricia los granos. Hay tardes de trabajo que se salvan con este plato. Hay mañanas de cruda que vuelven al ruedo gracias a su cobijo. Es una escena de patria cotidiana. La sartén, el aceite que susurra, el huevo que posa con cuidado, la tapa que conserva el calor. Comer arroz con huevo es reconocer que el lujo está en la plenitud del bocado, no en su precio. Nos recuerda que México sabe nombrar la felicidad con ingredientes simples, con manos sabias y con un corazón que agradece. 37. Papas con salsa. La papa, que viajó desde los Andes para hacerse nuestra, se dora en el comal o se cuece en agua con sal y después se abraza con salsa de molcajete. Papas con salsa. Bocado noble. Compañero de tortillas calientes. Actor principal en tacos improvisados. La salsa puede ser de jitomate asado, de chile pasilla con ajo o de chipotle que ahuma el paladar. La papa recoge todo, como esponja agradecida. En casas de familia numerosa, este plato estira la comida sin estirar demasiado el bolsillo y lo hace con belleza. La papa, terrosa y dulce, contrasta con el brío del chile y la acidez del tomate. En la mesa, los ojos brillan con la primera mordida.
y el silencio que sigue al provecho es sencillamente felicidad. Hay historias que comienzan con «Hoy hay papas con salsa» y todos aplauden. En la olla, el hervor levanta un vapor que sabe a hogar. En la licuadora, la salsa canta con cuchillas y promesas. A veces, la papa se fríe y queda crujiente, y la salsa se añade al final. Otras, se guisa en el mismo caldito rojo que pinta la cuchara. Los niños aprenden pronto a negociar el picor. Los mayores dan instrucciones sobre cómo doblar la tortilla para que no se rompa. En Cuaresma, cuando el antojo de carne se pausa, las papas con salsa sostienen la mesa con dignidad. Comerlas es agradecer la unión de culturas que nos define. El tubérculo que llegó de lejos y el chile que nació aquí, abrazados en un plato que sabe a México entero. 38. Sopa aguada. La sopa aguada, con fideo o estrellita, llega a la mesa antes que el plato fuerte como pórtico suave de la comida corrida. En su caldo de jitomate, ajo y cebolla, hierve una promesa de bienestar. La cucharita chapotea y trae a la boca calidez y memoria. Las primeras cucharadas de la infancia, la mano que sopla para no quemar, el mantel de hule con flores brillantes. Es la sopa que aplaca la ansiedad y marca el ritmo. Después de ella, el mundo parece tener orden. En fondas de barrio, su llegada es señal de que la jornada sigue su curso. En casas de patio, el olor se alza por la escalera y reúne a todos. Sopa aguada, clarín tierno que anuncia el descanso al mediodía, la disciplina amable de un país que honra la comida. Cada región le imprime estilo. Unos doran la pasta en aceite para darle carácter. Otros prefieren el hervor simple que respeta la suavidad. O se corona con queso fresco, con crema o con cilantro picado. Se acompaña con tortillas tibias o con algún pan de la canasta. En días de lluvia, su vapor alivia. En días de sol, su levedad reconforta. En hospitales y escuelas, es aliada confiable. En fiestas familiares, abre el apetito y prepara para el guiso. La sopa aguada habla de comunidad. La olla grande invita a servir a todos, a repetir, a conversar. Así, con humildad y constancia, se vuelve canto doméstico de la nación, la prueba de que el equilibrio se construye con gestos diarios. En cada cucharada reconozco la mano que cuida, la voz que llama, el México que alimenta con amor. 39. Tortilla doblada. En el comal, la tortilla late con el pálpito de la harina nixtamalizada. Bastan unos granos de sal y un doblez certero para que nazca la tortilla doblada. Un bocado tímido que cabe en la mano, listo para caminar la calle. A veces guarda queso, a veces un chorrito de salsa, a veces nada. Siempre, su calor acompaña. En patios de escuela, los niños la comen entre risas. En talleres, los obreros la sostienen mientras la charla sigue. La tortilla doblada es la unidad mínima de la cocina mexicana. La esencia concentrada, la prueba del fuego y de la milpa. Es también un gesto de respeto a la tortilla misma, como quien la protege del aire y guarda su humedad. Morderla es saludar a la casa, al comal, a esa rueda de sabor que nos da identidad. Se dice que una buena tortilla se reconoce al doblarla. No se quiebra, no se reseca, obedece como amiga leal. En mercados, las tortilleras envuelven docenas en papel estraza, pues el calor se queda atrapado y en el camino a casa se escapa un aroma que a todos nos pone de buen humor. La tortilla doblada acompaña sopas y guisos, rescata frijoles y verduras, liga sabores y conversaciones. En algunas regiones se dora un poco más y se vuelve dobladita, crujiente, casi un taco sin relleno que cruje con lengua de maíz. En otras, solo se pliega y se come de inmediato. En su sencillez, recuerda que la grandeza mexicana vive en lo cotidiano, en las manos que doblan con cuidado, en la gratitud por el sustento diario. Tortilla doblada, símbolo discreto de patria hecha de maíz. 40. Pan duro. El pan que envejece no se tira, se transforma. En las cocinas mexicanas, el pan duro es oportunidad, nunca desperdicio. Con él se hace capirotada en Cuaresma, bolillo de días pasados que se baña en piloncillo, bucanela, clavo y frutas secas, y que, al hornearse, perfuma la casa con recuerdo de templo y fiesta. También da lugar a sopas de pan
que reconfortan, y a molletes que renacen bajo el gratinado del queso. Esa sabiduría de rescate habla de dignidad y cariño por la comida, de respeto por el trabajo que la puso en la mesa. En panaderías de barrio, los bolillos rezagados esperan su destino amable, y en hogares pacientes se guarda una canasta del día anterior, sabiendo que la cocina mexicana siempre tiene un conjuro para devolverles la vida. Las abuelas cuentan que, en tiempos duros, el pan duro fue aliado fiel. Se tostaba, se molía, se convertía en empanizador para croquetas, en migas con chorizo, en sorpresa crujiente para ensaladas. Su textura, al humedecerse con caldos o con jarabes, abre caminos de sabor inesperados. Y cada vez que una rebanada renace, la casa entera aprende una lección de patria. Aquí se aprovecha todo. Aquí se honra el esfuerzo. Aquí la creatividad cocina con memoria. Al romper un trozo de pan duro, suena una música particular, como de madera que cede. Al morderlo ya transformado, el paladar aplaude. Ese ciclo de rescate y reinvención es espejo del carácter mexicano. Firme, ingenioso, generoso. Pan duro, pan sabio, pan que enseña a mirar lo que ya tenemos con ojos nuevos y agradecidos.